Tibiyag sana nalaka, nga madalata ti pag-asa no adati agdingeg kinagyaman. Ti Masakbayan Radio, dito'y tayo agbinadang agsinaranay a pusong Ilocano. Aldaw lang ang ti maururay agtorpos ka ni ti high school Florida, anak. Uwan tatang, kamaudyanan na. Katanyam to ngay akurso ta adalam minto na kolehiyo ka. Jak pa'y amo tatang. Ni, apay ngay. Rumbang kumana panunot mo anyan to ti enroll mo akurso iti kolehiyo. Tatang. Sa bagay, patsa ka na ipamaysat atensyon mo iti panagtorpos mo niti high school. Iso siguro adi mo pa'y napanunot no anya akurso ti enroll mo iti kolehiyo. Nalabi ta kasta tatang. Ngem anak ko, masapol nga isa miram mo na panunutan no anya akurso ti enroll mo to iti college, what? Sige tatang. No, di ka pa'y maturog. Panawan kan dito'y salas tane, rabiin. Nakaturugan ni nanang mo. Sige lang tatang. Madamdamak pa maturog. Basta di ka puyat anak ko, wain. Uwan tatang. Kasano nga taday to yan? Kasano nga ibagak kada tatang kan nanang ama si Kugak? Naimbaglakit din tagraduara ko iti high school. Saan pa'y amadlaw ti tiyan ko? Nga masigurado asakbay ti panag-enroll iti college. Madlawan ti tiyan ko. Kasano nga tan ti aramidag? Tinasayahan. Ipakamok pa'y nga umuna ka ni Lester akayan ayat ko ti maipapan iti kasasaad ko. Kasaritak to, kalpasan ti graduation me. Kasano nga taday to yan? Jak mo tan makita ni Lester. Uray dagiti dadakkel na. Awan dan. Pimanaw dan samot dan. Kasano nga makasari. Florida, anak. Tatang. Nalpasan ti graduation niyo. Agawit tayo na. Mabit lang tatang. Adala nga minas ka nakasaritak. Kasta ka di. Alang arod, taurayin da kalangan ka ni nanang mo iti yan tinagtugawan mi itaiwan. Sige tatang, sumaruno aki jay. Sige anak, kalpasan na, agawid tayon. Tama nga no, adakit din sa nga ili ije balay. Nagawisak nga minta damot basit asagana tayo para iti panagturpos mo. Uwan tatang, sumaruno aki ti ayan nyo kaninanang. Alang arod. Talaga adya akong makita da Lester kan dagiti dadakkel na. Kasano nga tan? Kasano ang maibagak kan ni Lester ti maipapan iti kasasaad ko? Felizardo Lakay, nakariing ka kadipay. Apay lumen. Diyak namin makaturog. Saan na mapunas iti panunot ko ni Florida nga anak ta? Apay nga minti anak ta, bakit? Ada, sabali amadmadlaw ko kankwana. Anya day talumen. Ibagam ko makanyak. Kanayon ngamin nga agmamayo. Sakit, umakakaba ti patong na. Kasla masikog. Anya, sigurado ka iti day talumen. Babae ak Felizardo. Napaadas ko tinaginaw. Nagsikog. Aging nga impas ngay ko ni Florida nga anak ta. Iso nga agata pak itinadlaw ko kenkwana. Nas ka na mapaniknikan ta day talumen. Ne. Papanam. Inakasarita ta anak ta. Masapul ang maamuan tanuan niya tagpaiso. Mabit lang, Felizardo. Aguray ka.
Apay, Lumen. Nasaysaya at siguro no ipabigat talaangan. Rabiin, ang mga no nakaturugan ni Florida. Inton bigat ton akasaritam ti anak ta. Anyati ko nayo pagsasaritaan tayo, tatang, nanang. At anadlawkan ka ni nanang mo, Florida. Ha? Kapag asim tadi kaglibak ka na kami. Da kami tidadakkel mo, tandaan am dayta. Lumen, si Candy mangibagakan ni Florida. Florida, anak. Agpada ta, babae. Hanggat nadlaw ko, Tatang. Nay, apay ngagsangit ka matan, Florida. Pudno ka ni ti atap ko, amasikog ka, anak ko. Oo, nanang. Tatang, masikuga. Anya? Sino tama tisikog mo? Ni Lester, tatang. Kamjak mata nakasarita. Tasipod nagturpos kami. Di ako nakikita pa dito'y lugar tayo. Anya? Mabayinak matama pa nagdamag ka dagiti dadakkel na, tatang. Nanang, tanarik na kiti na minsan anaranaan da kami ang nagkuyog. Ang saan da kakayat para ka ni Lester. Isadya ka mo na niya, Teramidag. Diya ka mo. Awanan tinaramidak iti daydi akanito manang Emmy. Jakon mailimod pa iti kasasaad ko, iso akapilitan ang nagpudno akon kadagiti dadakkel ko. Gapo iti naibagak kadagiti dadakkel ko, anariknak asaandak akayat dagiti dadakkel tinakasikog kanyak, saan mi idan a kinasarita pay. Gapo tamadlawon ti sikog ko idi pa nag-enroll iti kolehyo, jakon nag-enroll. Kan may samanang, nadismayan dagiti dadakkel ko amang paadal kanyak, gapo iti napagteng ko. Apaman anay pasngay ko ti anak ko, nagtrabaho ak para kada kami nga agina, kan para meten kadagiti dadakkel ko. Ninanang tinangaw awir iti anak ko. Ngem idi dumakdakkelan ti anak ko, dumakdakkel meten ti paggastusan na. Apag isumat idi adimtang kanyak ti maysa nga oportunidad a makatrabaho iti ballasiw taaw. Iso a kinasaritak dagiti dadakkel ko maipapan iti dayta abanag. Sinuportaran dakmet ket nakastrekak nga rod a kasambahay dito'y Macau. Takastalaang met ti trabaho a kaibatugan ti saan a nagturpos akas kanyak. Maragsakan akmanang tanagustuan dagiti nagbalin nga amok ti trabaho. Iso akalpasan ti kontratak, isuda pa yan a mismo tinangalalay kanyak, tapno makarenyuak, kat agbayagak pa'y nga agtrabaho kadakwada. Kumusta ti anak ko, nanang? Agad-adal ka di matla na imbag? Ay na, Florida anak. Awan ti
rumbang apagtanagap ka ni Ronron nga anak mo. Nakasarsariri iti eskwelahan na. Kanayon nga anda iti takden. Agpaiso, nanang? Wen, anak. Malaksid pa iti dayta. Aktibo iti nagdudu mga organisasyon iti pagadalan dati apo ko. Nasaya at nga rod no kasta. Malaksid kada kayo kani tatang. Ti anak ko ti makagapo. No apay nga daak dito'y sa bali apagilyan amang manggad. Diyak namin kayat ang maipada kanyak asaan ang nakaturpos iti adal na. Diyak kayat nga agbanag akas kanyak ti anak ko, nanang. Maawatak, anak ko. Karen-ren nyo ti kontrata kiti amok, nanang. Isudan amis mo tinang tulong kanyak, tapno makarenyo ak iti kontrata. Iso nga anusan nyo kumalat pa ti anak ko, ha? Di mo panunutan ti anak mo dito, kunak mag Florida. Da kamin kanditatang mo di makaampo. Agyamanak, nanang. Alangarudan, nanang. Baliwak to ti umawag, no adda di tabalay ti anak ko, tapno makasaritak met. Sige, anak. Agan andad ka akanayon dita. Wan, nanang. Agyamanak. Bye. Ay, Diyos ko. Agyamanak. Tauray pa'y nagbanag ak abalasang nga ina. Itinaganos nga edad ko. Naparaburan akmat iti anak ana saririt kan nagagat nga agadal. Agyamanak mat. Tanapunasan iti panunot dagiti dadakkel ko. Tinaalas ang naglabasak. Agyamanak unay. Diyos ko. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Okay lang, nanang. Awan ti parikot. Lalaingam, anak, ha. Di mo sayangan ti gundaway ang makaadal ka. Wen, nanang. Di kag danag. Wen kayam, nanang. Malagip yun ni Sir Richard. Di ka na yung istorya ka na kayo? Diyay pa nakalider yu iti grupo aking mapangam? Wen, nanang. Kaya ti pagmayatan na. Saan lang nga para iti pagadalan ti grupo mi kada Sir Richard? Pangkomunidad pa'y para iti ili tayo. Nagsayaatan nga'y anak ko. Ken amuyo, nanang. Tultulungan na pa ni Sir Richard kadagiti assignment ko. Agpaiso, anak? Wen, nanang. Iso amasansan mo ta sumuro takno kasi nga aktibidad na Sir Richard para iti komunidad. Para kadagiti umili. Kadagita nga istorya ang may papan iti dayta Sir Richard mo. Kasla na singad kayon iti tunggal may saa. Yak ilibak dayta, nanang. Talaga ngamin anasingpad kanyak ni Sir Richard. Ken ato ti surusuro na kanyak may papan iti panagbiag. Ken ita amin ang abanag. Nasaya at nga rod no kasta, anak. Wen gayam, nanang. At maangay nga exposure iti grupo da Sir Richard ket damdamagan na no kayat ko kano ti sumurot. Imbagak ken kuan na nga ipakadak pay ken ka, nanang. Awan mo ti parikot iti dayta, anak. Agyamanak, nanang. No bilang ditak tumakontak kabayatan ta aktibidad mi kada Sir Richard. Saan kayo magtandanag, ha? Amangan ka nung amin na awan unay ti signal iti lugar apapanan mi kunan ni Sir Richard. Kasta ka di. Basta agan-an nagkaakanayon, ha? Wen, nanang. Di ka agdanag. Kanuray si kamot, ha? Agan nagkaakanayon ti Tamakaw. Wen, anak ko. Awan ti rumbang apagdanagam kanya. Tano saan anasaya at ikasasaad ko ditoy, sa anak ko man anagbayag. Sa bagay matkip di, Alangarodan, anak ko. Ado pa'y ngamin tinaskan nga ramidat. Agan nagkakanayon. Patpatgan ka, anak. Bye. Ay, anyan. Nakaragragsak ti anak ko anang istorya maipapan iti agnagan iti Richard. Iti kastya pa nagsasauna, maipapan iti dayjay nga agnagan iti Richard. Patsyak nga ididuluan na dayjay. Nalabit ang nakita na ti father figure iti dayjay Richard. Iso akas di launa yan ti panangis istorya na iti dayjay nga agnagan iti Richard.
agada kasanday ti mapaspasamak lumen. Felisardo. Agdua lawasan ti kaawan ti apo ko ta. Day tagarod kat. Talaga madanagan akong lakay. Panagkunak lumen. Kasayaatan nga ipakaamutan dayto kan ni Florida. Lakay. Masapula maamuan na mapukpukaw di anak na. Ay, uday mo't nga minun. Anya nga tan tinapasabak iti apo ko ta. Diyak mo. Diyak masungbatan day ta sa lunsod mo bakit. Ngam tinapatag ita. Masapula maamuan ni Florida ti maipapan iti anak na. Amangan usi di rin nata ni Florida. Numaamuan na nga agdo alawas na mapukpukaw ti anak na. Makamuditan lumen. Basta tinapatag, maamuan na noan niya ti mapaspasamak ita di taoy. Saan mapukpukaw ti anak ko nanang? Simurot laang iti aktibidad ti kimapangan na grupo. Anya? Impakada na kanyak dayta. Saan na kanu nga agdanag no bilang jak makontak. Taamangan kanu na awan ti signal ti cellphone iti papananda lugar. Diyos ko, apayati naman la impakada mo't kada kami kanilolo na. Ha? Saan nagpakada kada kayo ti anak ko? Saan, Florida? Iso nagdandanag kami. Nagkamang kami pa'y ngarudan kadag iti pulis. Anya? Ay, naglukon day dyan nga ubing. Apay asaan nagpakada kada kayo ngay? Day tangarod kad. Napalalo ti daanag mi kang itatang mo. Agam, anya grupo ay simburutan na. Apay asaan nagpakada. Kana apay nga awan ti pinirma a waiver. Kasde ngamin kag no ada aktibidad iti uray anya a grupo iti pagadalan da. Ada waiver anasken apirmaan may. Saan sa amin nga aktibidad ti eskwelaan day jay nanang? Jay kimapangan na a grupo ti agnagan iti Richard ti simurutan na. Anya, Richard Kunam. Ni, apay akas na ti reaksyon nyo, anak ang iti imbaga kanagan, nanang? Ay, por Diyos, Floridana. No jay dayo dito'y lugar tayong agnagan iti Richard, tinakdakamatan ti anak mo asimburutan na. Rumbang lang agdarag tayo. Ha? Apay nanang? Anya aya ti may papan iti day jay Richard? Ibagayo ko makanyak, nanang. Kaya rigak tinabuyatan iti agburburak adanom. Apaman anay ibaga kanyak ni nanang ti may papan iti kinatao ti agnagan ti Richard manang Emmy. Malaksid adayo laeng iti lugar mi, agdinamag pay gayam akameng ti makakanigid a grupo day di a tao. At ipuntiryada kat agrekrut kadagiti agtutubo nga agbalin akameng da. Gapo iti napasamak, dagos ang nagpakada ak kadagiti amok, kat kinid daw ko nga agawidak iti pagilyan tayo. Inlawlawag ko kadakwada ti amin, kat naawatan dakmet, iso nga immanugot da iti kid daw ko. Apaman ang nakasangpetak iti lugar mi,
Ditan anaamwak, asaan lagayam ati anak ko ti mapukpukaw. No di kat aduda nga agtutubo ang mapukpukaw, manipod iti lugar mi. Adapay nakasaritak amay sa kadagiti agtutubo nga inawis da, ngem nagkedked. Isu ti nakaamuan mi, at tinangawisan da kadagiti agtutubo, ket iti anibersaryo ti organisasyon da, amaangay ijay Cordillera. No talaga nga ijay Cordillera tinangipananday ti apo ko may. Kasta amaten ti daddo mga agtutubo manipod dito lugar tayo ang mapukpukaw. Talaga nga ron husto ti atap dagiti pulis ang makakanigid a grupo ti simurutan ti anak mo, Florida. Tatang. Ay, anyan. Una yan. Felizardo, lalabit nga mo ti apo ko ta. Saan ta palubusan no nagpakada kadata? Iso asimurot latan. Sigurado dahi ta, lumain. Iso asyakla ti nagpakadaan na. Tamo nang awan pamalpalat patak, itikin na siya sino di ibagbaga na Richard, tatang, nanang. Kasta lakit de, Florida. Hayan nga rudan di apo ko ta, Felizardo. Anya ti ko na dagiti pulis. Ada ka nun koordinasyon da kadagiti kamong ti army. Kat na iti dami nga impormasyon maipapan iti da di agrupaw ang nag-operate dito yung lugar tayaw. Anya kanu tatang? Anya ti madamag? Agoray tayo kanulaeng tapakaamuan da tayo adagaws. Apaman nga dan impormasyon maipapan kadagiti mapukpukaw nga ubeng. Positive ti impormasyon na naawat tayo. Talagang adda iti da ito a hideout dagiti maatap a rebelde dagiti agtutubo. Okay men, on my command. Laglagi pa nyo ti kangrona na mission tayo. Maispal tayo dagiti agtutubo manipod iti makakanigi da grupo. Yes sir. Yes sir. Move. Yes, sir. Move. Matt, nakadlawan na kita kalaban. Lumabon tayo. Ngang protektaran tayo dagiti agtutubo. Fight! Anya ti kunamanagan mo? Ron, sir. Amom ka di a pamilyar kanyak di imbagam alugaryo di Cagayan? Sir? Anya ti nagan ti inam? Uno, asino man anang padakkel kan karon ron? Florida tinagan ni nanang ko, sir. Felizardo tinagan ni Lolok. Kanlomin mo tinagan ni Lolak. Diyos ko. Apay ka di, sir? Amamuyo ka di ti pamilyak? Amamuyo ka di, ida? Tatang, apay ngay. Napaayaban amin ije detachment tinaganak dagiti mapupukaw nga agtutubo. Manipod dito lugar tayo. Apay asaan da ka pinaayaban? Dakmat amo, Florida, anak ka. Dak amo.
Madanag anak tatang. Apay anak ko. Agdinamag nga na pasamak nga inkwentro, idinasarakan dagiti soldado ti kuta ti makakanigid a grupo, asim murutan daron-ron nga anak ko. Florida. Mangan mo't no. Ay, Diyos ko, saan ko mamadapo? Tarabayam ko mati anak ko, Diyos ko. Mga asim ko Nay, tarak mo't dagiti soldado ti nagsardang iti batog ti balay, Florida. Uwan nagpaiso tatang. Api nga ta. Ron, anak. Tatang, adan ti anak ko. Adan ni Ron. Diyak laing pagarup nagkita tamanan, Lester. Uray siya, Florida. Pasensya ka no, Jack, kung nakapagpakadakan ka. Kalpasan ti pa nagturpos tayo ti high school. Kinasapulan ngamin idi amapana ko ni GPMA. Kastagayan. Kat damamakan pa pa. Amuyo mo't siguro tinapasamak. Saan da na nagbayag dito lugar tayo? Tapaman ana ilako dati balay kansularmi. Imakarda ni Bagyo. Nabayagan day di, Lester. Nalipatak pa ikit din. Kaya't ko lang tagkid daw iti pamakawan ken ka. Awan ti closure tayo di. Gapo ka dagiti kalata pagtan. Amo ka napasakitan ka. Tanapukawan tan iti kontak. Kat itatanagkita tamanan. Kaya't ko ti personal nga agkid daw iti pamakawan ken ka. Kinunak mo ton, Lester. Nalipatak kong day jay. Tinapatag ita. Nakasubling ni Ron nga anak ko. Naispalan. Agyaman ak unay kan ka. Florida. Di mo ko mga tagidaksan dito adamagakan ka. Anya day ta? Ayan ti ama ni Ron. Saan ka nakiasawa, Lester? Nagbalinak abalasang nga ina, itinaganos nga edad ko. Takalpasan ti pa nagturpos tayo iti high school. Diakon nakadapaw iti kolehyo, tasikug ko idin ni Ron. Anya? Kaya't mo asawan? Putot mo ni Ron, Lester. Anak ta ni Ron. Diyos ko. Jakam mo, Florida. Jakam mo. Gapukat nga rod ta saan tan anaikan iti gundaway idi ang nakapagsarita. Nagbain kami maton nga imasidag idi kadag iti dadakkel mo. Taamok mo't asaandak akayat para kan ka. Pakawanan na ko mo, Florida. Jak ingagara. Naamok la ko ma. Jak tinalikodan ti obligasyon ko. Ngam jak mo. Impagarap ko no talaga nga awanan ti gundaway nga agkita tapay. Isuan nangasawa akmutan. No kasta. Adan pamilyam, Lester? Adan, Florida. Ngam kasi tinakunakon. Jak mo. Tanaamok la ko ma. Tinakdarak lakit dito obligasyon ko kan ka. Ngam jak mo. Iso apakawanan nak ko ma. Pakawanan nak, Florida. Welcome dito iti Masakbayan Ilocano Radio Drama daytoy iti pagdingeg kadagiti dinaysao. Agyaman kami unay kadagiti kakabsat ken amin nga kailian iti asideg ken adayo anang ipaay iti panangipateg. Nagsubang kayo man gaya mo ni idirabi iti asawa Marites. Da itati imbaga ni Nico itay limabas dito'y balay anapan nag-eskwela. Wananang nauma akon iti panagbababae na. Ita, adaman sa balin. Kalpasan ti pan nakaduktal ko iti kabit na iti kanlabas. Ay, uday ang dadya lalaki. Dilag na kamon. Nailasagnan san ti panagbababae na. Husto ta ko na yun, nanang.
Isumatla ka na yun asaan nga agaw-awid. Di imbagak ngagsina kami laangan, tamapanan iti ayan ti sabali manan a babae na. Anya, kat, anya nga iti kunana. Imanugot nanang. Idi pa'y rabi apimanaw nga imot na ti sumagmamano akawas na. Ay, talaga ka di asaan yun ang maurnos dagiti bagbagiyaw. Kasanun dyan akyo. Iso ti kang runaan ang maapektaran iti panagsinayaw. Maawatan ni Nico day tananang. Tamakit-kita na mata ni tatang na ti agbidbidot. Pasaray damagan na no nagturugan ti amana. Tunggal saan asumangtot iti balay. Kat adya ti planom ita. Tanagsina kayo mat gaya man at talaga kanila kaimaw. Diyak pa'y makapagpanunot na saya at nanang. Basta ikagumaak ti mang paadal ka ni Nico. Anya ti kunamdo rin na. Nagsinanda Marites kanti asawa na. Wan ikaw. Kinumpirma kanyak dayta ni Marites itay. Na. Di na kanun maanusan di pa nagbababae ti asawa na. Ay duldugkit di da dya alalaki Di lang na kontentong ni ti pamilya na. Kahit ayan na nga rodan. Ay katpimanawan Napaanan nakitan na iti babae na. Ay talaga duldog alalaki. Kasya iti kayat na. Mangrugi manan nga agpamilya iti sabali. Di na lang rodan mabiyag ti pamilya na. Kasya man mati naramit na. Anya nga iti amom. No nakakita mo't iti pagsadagan na. Mga no jay babae na ati mangbiyag ko na. Day talaang Nagrunak at ado itan ti kasta. Tapno pilyan ida ti lalaki, pakitaan da iti kinarang ay ti biyag. Ang maging kakaano ngay da ita? Ay katno kastaman bilang, agpadadan na iti babae na nga awad panunot na. Ay, anyan. Kahit ni Marites ngay, kumusta? Aday je balay agpaspasanaang. Di pa'y kano makapagpanunot ang nasayaat. Di na siguro namnamaan nga umanugot ang makisinakan kwa na jasawa na. Naimbagmat kit din natakastan tinapasamak. Kaasila ang ni Marites nga anak ta masaksakitan. Tunggal maduktalan na nga adda babae ja asawa na. Jay apo ko ta, ti pakaasyak. Kag tinulong tayo Basta saan ta bay-bay ang dagiti agina. Bay amaw, jedul dog amanogang ta. Saan mo ito nga gawawid ni tatang? Sipod na itirabiya nagsubang kayo? Saan mo na anam-namaan nga agawid pa'y ni tatang mo anak ko? Ha? Nagsina kamin. Isa pimanawan di ti balay. Kasta ka din nanang? Kapingingin manugot nga agsina kayo? Kasanuta pa itan? Di ka madanagan anak ko. Adaasi ti Diyos. Amo ka din natabaybayan. Agsapula kiti trabaho. Tapno adalat na mausar iti panagadal mo. Nanang? Manipod ita, di mo namnamaan nga adapa itod ni tatang mo. Napanan iti ayan ti babae na. Isong agsingsingpot ka anak ko, ta ikagumaak nga isakad ti panagbiag ta. Kat ikarik nga ipaay ko amin akasapulam. Nanang, agadala ka na imbag, tapno matulungan kan tumatan.
kaan, anak ko. Nasaya at matan tatang. Kaslaak na bang aran, gaputaawanan di kanayon amang burburibor iti panunot ko. Diakon pampanunutan no ayan na, tunggal marabyan, wano saan nga agawid iti rabi. Talaga nga awan, tinagbaliwan di asawam. Di makkel ni ikaw, asaan na pulos nagbaliw ti amana. Sana bali tatang, tanakarukat kamin iti dayja sitwasyon mi nga agina. Kat mariknak nga awan tinasaya at aturungan na, uray ituloy mi pa iti relasyon mi. Kat anya nga iti planom ita anak ko. Agsapulak iti trabaho tatang. San amabalin ajak agaramid iti pamuspusan, tapno agbiyak kami nga agina. Amo ka din akong tulungan maipanggap iti anak mi. Ay, naimbaglaang nata nawada ti panagpampanunot mo, Marites. Di ka agda nag-anak ka. Taada kami laang kaninanang mo amang tulong kada kayo nga agina. Agyaman nagtatang. Diyak ka muna niya ti aramida. No awan kayo akanayon amang tartarabay kada kami. Basta anuan niya ti kasapulan yaw. Ibagayo laang, Ikagumak ti agsapol iti trabaho tatang. Makaamu kayo kumapay lang iti apu ko yu tunggal awanak. Ay naadi mo pagdanagan ni Nico. Da kamin kaninanang mau ti makaamu kan kwa na. Mano atawan nga inananusak ti panagbababae ti asawak manang Emmy. Tunggal maduktalak nga da babae na kat komprontaak. Agsardeng met ngam kalpasan laeng ti sumagmamano abulan at danto manan sa bali a babae na. Adda ngamin itsura ti asawa ken nalaing a makigayem. Iso an nalakamot a makaala iti atensyon dagiti babae. Aging ga idi namin pinsan ana uma akon kat ingkadeng kon ti makisina kan kuana. Awan panagkadkad na manang. Kaslakay kayat na payket di. Iso nga iti daydi matla arabii, ingkadeng ko ti panagsinami. Arig na naparutanak iti siit iti barukong ko iti daydi agundaway. Kat di ta na panagmekak manang at talaga nga awanan panangipatag na kanyak ken iti anak mi. Uray kaskasano, impatag ko ti asawak manang. Iso an naladingi tanakmet, idi kinay kayat nakit din ti pimanaw, ngam ti urnusan mi kumati amin. Aging ga iti dimteng daytoy nga aldaw. Nanang, tatang, ada ko maibagak kada kayo, kat sapay ko matasaan kayo nga agkadkad. Anya na ita, Marites? Kasla importante da ita ka ibagam, anak ko. Un nga raw. Amo yung matakayat ko ti agtrabaho para kanini ko, nanang, tatang. Ngam nagrigat ti agsapol ti trabaho dito Kano adaman, ang mga no apaguston to laang apara laang iti inaldaw akasapulan mi nga agina ti masweldo. Iso nga, ingkadeng ko ti agaplay laangan iji abroad nanang, tatang. Sigurado ka, Marites? Kabaalam apanawan ni Nico. Un nga raw. Agsakripisyo ak para iti masakbayan ni Nico, nanang, tatang. Katkid daw ako matulungan dak. Tapno maka-applyak iti balasiw taaw. Awan mo't kit diti parikot iti dayta. Ta kayat mi kaninanang yaw, makarugi kayo manan nga agina. Agyaman nagtatang. Kan
No mabalin, da kayo kumati pang ibatsak ka ni Nico. Day talagayam. Awan ti parikaot, Marites. Wan anak ko, awan ti parikot. Kat di ka madanagad, ta saan may abaybayan ni Nico. Sa dino apagilyan nga iti pag-aplayam, anak ka. Agaplayak ijay Macau, tatang. Ado ka no ti restaurant ijay nga agkasapulan iti trabahador. Kayat kunday jay, tatang. Sige Gamnay, kita manaimbag anak ka. Adaon ti manangalilaw ita apanawan. Sigurad mo ko matipag-aplayam. Wan, tatang, di kay agdanag. Naala, aramidem ti ammom apagimbagam anak ko. Kanayon kami, anak kasuportakan ka. Talaga mapan ka nagtrabaho di abroad, nanang? Wan, anak ko, para iti masakbayam. Di ka agdanag, tadamot da apong mo abakat kan lakay apang ibatsyakan ka. Talaga gaya mapanawan na kun? Italaang da iti anak ko. Ngam ikarik nga alaan kanto, apaman asumaya ati trabaho, kan makaurnungak. Agdan natan tumatlaang Nico. Promise, nanang? Wan, anak. Iso nga agsingsingpot kakabayatan ti kaadam iti sidong daapong mo. Di mo ida ipaayan iti pagsakitan ti ulo dawan. Nanang, promise? Kanayon kanto nga awagan, anak, di ka agdanag. Adda ak tumatlaang amang tartarabay kan ka. Nanang? Ala, maturog ka nga ro dun. Tadapay klase minton bigat. Agpamanila ak tumatan, anak ko. Tarabi iti flight ko amapan ije Macau. Aganad ka akanayon, ha? Laglagi po nga umadayo ak para kan ka. Agsingsingpot ka, Wan? Nanang, ikarik? Gayam ti ibagbaga ni manang ko abaro akadwami dito restaurant. Ano tayong tinagan mo? Siyak ni Marites, sir. Siyak mo't ni Roland. Kapsat ko ni manang Elsa. Chinese ti asawa na, kat isuda takin kukway dito restaurant. Kastagayam, sir. Roland latan ti yawag mo kanyak. Masapo lang maoryan ka pa'y nanya tagbalin na trabaho dito restaurant. Di ka agdanag. Adamo dagiti kakadwa makadaraan tayo mabalin at tumulong ka in case adapay questions mo kalpasan na maoriyan ka. Agyaman nak, sir. Roland gayam. Kasta mairuam ka niti kasta nga awag mo kanyak. Awan ti boss dito malaksit ka dagiti agasawa nga akin kukwa. Saysayatan tayo ti serbisyo tayo tapno makatulong kami mat kada kayo. Agyaman nak, Roland. Kanam na maam nga aramidak ti amin na kabaalak, tapno magustuhan nyo ti panagtrabaho dito restaurant ti kabsat mo. Agyaman nakmanan. Hello, Nanang. Hello, Marites,
dagiti amo. Nasaya atak mo't dito'y nanang. Di kay agdanag. Nasisingpot dagiti amok. Agraman dagiti kakadwak dito'y. Ay nasayaan mo't karot anak ko. Madanagan kami ngamin kaditatang mo. Di kay agdanag nanang. Kasla agdaak mo't la dita Pilipinas. Ado ti kakadwak akadaraan tayo. Agraman ti kabsat ti akin kukwa amang iman manage dito restaurant. Kumusta mo to ni Nico, nanang? Ay nagsingpod nga ubing ni Nico. Naggagat pa'y nga agadan. Nagnangato ti grado na. Nagsayaatan ngay? Apay, ayan na aya? Rimwarta ka di tatang mo. Taimbaga ka mapandalaan ang pawin mo. Isumot lang nga iso a rimwarta. Amog mo tandagiti agapo. Kanayon na nga agpasyar no kasta kaawan sirot ni Nico iti pagadalan. Mayat nga rod ano kasta nanang? Kasta ti kayat ko tapno maliwliwada. Sumurot kayo mat ngamin ano rumrumwarda. Ay anak ko, amo mo na sa anak ka na usap iti paspasyar. Ala nga rod, basta aganad kayo akanayon dita. Sige nga rod nanang, ikumustadak tulangan ka ni Nico. Baliwak tumanan ti umawag. Napagasatanak ang nakasirat iti may sa restaurant ijay Macau manang Emmy. Nasingpet dagiti amo, nang runa ni Roland, ti mangimatmaton iti restaurant. Kaslak nakabirok iti may sa agayam kan ni Roland manang. Naistoryak amin kan kuana ti kinatao, agraman tinapasamak kada kami iti asawa. Barupay ni Roland, kat manipod nagamamuda iti anak ko babaan iti video call, nagbalindamatan anasingad. Marik nakakasla na addaan manen iti may kadwa nga ama ti anak ko babaan kankwana. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagdaton kanyak ni Roland, kat jakmatan nagpangadwa ang aklon kankwana, gapo iti nakita ka akinasingpet na, saan laang akanyak, no di pa'y kat kaniniko nga anak ko. Siguro mat Marites, nakarelax ka niti kaadata dito'y parke. Wan Roland, agyaman na ka? Amok ang mabambanog ka iti husto di restaurant. Isa masapul mat nag-relax ka tunggal day off mo. Ay, wan gayam. Madamdama, mapantaggatang iti ipatulod mo kadani ko, kastamatan kadag iti dadaktel mo. Ay na, saanan? Adamot ipatulod ko a kwarta. Umanayan day jay. Saan? Masapul nga damot may patulod ko para kadakwada. Nalabos samot tanday tingar aramidam. Nangruna ka ni Nico. Ang mga no may spoiled maton kan ka. Amin adawatan na ipapaay mo. Rumbong laan. Imbilang kun nga anak ko ni Nico. Kaya't ko nga ibilang nakmatan nga amana. Roland. Ado ta arapaap ko para kada tayo atalo. Nangruna na agawit tanto ni Diyay Pilipinas. Awan ti plano kong agtali na dito iti mabayag. Anya ti kayat mo asawan, Roland? Kaya't ko taagawid iti lugar mi Diyay Quezon. Adda nagatang ko adaga mabalinta pang ipatakdaran iti negosyo. Naibagak mo tanday takin ni Manang agraman kadag iti dadakkel ko. Kinapod nun magagaran da mo na makakita kada kayo kan ni Nico. Anya? Amuda ka dito estado kiti biyag? Amuda. Katapaman na makaawid tayo di Pilipinas, kaya't ko ang maurnos ti may papan kada kayo iti sigod nga asawam. Tap nagbalin mo tan aligal ti panagdinata. Agyaman na Roland, parabor na ka ti Diyos kada kami nga agina. Patpatgan ka unay. Kat patpatgan kayo mat unay-unay nga agina.
Patpatgan kayo, Marites. Hello, Nico anak ko. Kumusta kan? Okay, akmat nanang. Naimbag na yung mawag ka. Ni Papa Roland nga eh. Ha? Papa Roland ko na? Ni, apay kasta ti awag mo ka ni Roland, anak ko. Isumot ti kayat na nanang. Papa ka nun ti awag ko kang kuwana. Dahil ti mabit. At balintayin to ka nun amay sa pamilya. Kasta ka di? Magustom ka di matlan ni Roland, anak? Naunay ananang. Nakasingsingpot na ora tayo kanya. Damdamagan na nga ron niya kano ti kayat ka pasarabo ito nagawit kayon ditoy. Kasta ka di, anak? Apay, magagaran ka mata na makakita kan kwa na iti personal? Siyempre matananang. Kaya't ko na marakop ni Papa Roland. Ala, di ka agdanag, anak ko. Umadanin ti panagawid mi kan ni Papam a Roland. Tatang, iso ni Roland, tikayan ayat ko. Agmano ak tata, nana. Ay, kasya da ka ti Diyos, Barok. Kasya na ka ti Diyos. Maragsakan kami, ta kamaudyanan na. Nagamamu tayo mutlaangan, Roland. Katagyaman kami, iti panangipatag mo iti anak me. Agraman ni Nico nga apo ko me. Patpatga ko na ni Marites, nana. Kat amin napatagkan kwa na, napatagmutan kanyak. Ha? Nanang? Adda ka yun? Uwan anak ko. Ay na, mailiw ako na yan kan ka anak ko. Hello, Nico. Ha? Papa Roland? Wen, siyak nga rod. Naimbag na nakita ka na iti personal, Papa Roland. Ay na, sang kaistoryada ka ni Nico, Roland. Adda ka nun na singpet, apapa na. Ha? Agpaiso, anak ko? Nanang, tunggal malpas kami nga video call ka ni Papa Roland. Istorya kadagos kadapong bakit, kanapong lakay tinagsaritaan mi. Amom nanang, kuna ni Papa Roland, love na kakalo. Agpaiso? Nanang, saan ka di Papa Roland? Wen, love na love ko ni nanang mo. Kan kasta ka mutan, Nico. Ay, na yan. Laagi na kayo pa. Ta isaga anak dagiti linutok ka ng tayo. Amo ka na bandog kayo iti biyahe. Tulungan ka, nanang. Gayam dito lugar tayo ti probinsya da Roland, anak ka. Wan tatang, ngamawan anyaman na. Nang runak at kayat na kami nga ikuyog ka ni Nico. Takayat na kami kano ama-am-am mo ti pamilya na. Oo na yan. Talaga patpatgan na kayo nga agina. No, si dadaan gayam amangyam amo kada kayo iti pamilya na. Wan tatang, kan mariknak at talaga na pudno ti panagayat kanyak ni Roland.
Iso nalaeng ta sigurado nga agbalin aparikot ti estadom anak. Saan pa nawaswas ti kalay sayo iti aman ni Nico? Legal kayo pa ilang agasawa nga oray no nagsina kayaw. Tatang, Amangan no dahi tanto ta agbalin ato bang iti plano yo ken ni Roland? saan mat siguro tatang? Takinapudno na, napagsaritaan may matunday ta, idiadda kami pa lang iji Macau. Kat maragsakan naklaunay, ta si dadaan ni Roland amang tulong kanya, tapno agbalin aligal ti amin. Aya, ay kat nagsaya at ngay no kasta Marites. Nay, adala mon ti Rabi ay. Ti nasaya at maturog tamutan. Tako namot nga agbiyahe kayo inton bigat, amapan iti probinsya da Roland. Anya ti makunam diti lugar mi, Marites. Nagpintas Roland, kasla nagmayatag na ditoy. Presko ti angin, nagado a prutas, kan makapasalibukag rik na ti aglawlaw. Bingarot, Papa Roland. Dagita ti nagatang ko, kabayatan ti kaadak iti Macau, Marites. Nico, taltalunan mo tin dagiti kabagyan mi, ken adamot tin na ipatakder abalay ko, amabalin tayon apag na idan. Ha? Dito tayong ngagnaet, Papa Roland? Wen Nico, apay, di mo ka di kayat? Kayat ko, Papa Roland? Dito yak mo itong ngagadal? Wen Nico, i-enroll da kain ton pa nagsasarak iti may sa private school. Ha? Yehey! Nanang, Papa Roland, mapanak pa itayan dagiti dingon, ha? Ay, ne, di kagtaray anak ko, amang ano maitiklab ka. Di kag na nagmarites. Saan naman ano ni Nico? Agyaman na Roland. Anya ngayon ti plano no, agtalinaad tayon dito, bilang. Nakasarita kundi pa nga maag. Aramidin tayo a poultry kan piggery dito may sapas at tisular ang nagatang ko. Malaksid lang iti patpatalon ko. Nagsaya atan Roland. Nasinop ka launay. Tanay ka gumaam ti nakaipundar iti sanikwam, kabayatan ti kaadam iji Macau. Maipanakkel ka unay. Agyaman ak Marites. Ken saan la dayta? Kaya't da papaken mama, adatan ti mangimaton iti rice mill, ta saan da kano nakabailan. Ket amok ababawen iti panagbinadang ta, agbalin to na progreso ti amin nga imatonanta a negosyo. Namnamaam nga aramidak ti amin, tapno makatulong akan ka Roland. Agyamanak, kan agyamanak iti nalaus sa panagayat mo kada kami iti anak ko. Ikarik nga agbalin to ana saliwanwan ken naragsak ti biag yung aginay ti sidong ko Marites. Iso nga iti kabiita na panawen, masapula maornustan ti legalidad ti kasasaad mo. Ha? Aging ga legal pa lang ti panagasawa yo iti ama ni Nico. Saan ta mabalinag kalaysa? Iso ang masapul nga si kaswun tamutan di may papan iti dayta. Anya Roland, talaga parabor na ka ti Diyos kada kami nga agina. Ipatpatag ka unay. Unay, Roland.